Kapang ni takute buk song lam suku jotana na tini na update dok ngangkai chini Mwnai Gupi mala tirpurani update deng nai sung jotana saimano taklai madhyamik ni examination no bo 500 ni bisingo 464 mark marigui belai kheno kaham mark marigui pass khika phiaba borok ni family nukhung bigra chugiani bagui je porina musungmani poriui maya doctor porina musungjakmani poriui maya wngtongma bai bono khairukjagui United Depression from ni hoite chubachu khlaika manai songno belai kheno help khlaika aboni yagulo chung United Depression from ni hoite kaisa post nukhamiyamo abo hongkangke narogo jero nugui mankana hingga khapang ni takute buk song norokno o je United Depression from ni je post kolokma swijak nungmani obno nang kisi sajai bujok rinan try kene o jagao swijak chini Mwnai Gupi mala tirpurano Delhi ni Aiims Medical College o Twlang Jakha bini doctor wngmani musungjakmani je imang abono teba muk thang khairinani ba pin bkhau tep krak khai bkhao jit nangrinani bagui bono Aiims ni podre pod details rokno bono sawi bujogui khanarika tei phunuka Aiims ni kwcham student Dr. Biplab Jamatia aboni yagola chin Mwnai Gupi mala tirpurano NEET entrance exam ni preparation ni bagui bono boy rok pai rijakha tei tabukto information tei technology ni joraba kaham khe porimana ni bagui porithayo belai kheno smartphone rok ni bo dorkar laptop rok ni bo abagui chini Mwnai Gupi mala tirpurano laptop tei smartphone rok bo pai aphari rijakha hingkai hambai belai kheno United Depression from ni senior advisor Sir Biplab Jamatia no bo hingkai khapang ni takute buk song norok tini ni video no bahai chada sajak jori na sajakai share khainan ta pokdi like tei subscribe khainan ta pokdi tini bagasino hambai malai phinai kwtal video